Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. СЕЛЕМАТАН. Лео е треконтен. Йвала аеропорт. його перша п'яфа. Il prend son ourson Martin. Martin est son meilleur ami. La voiture arrive devant l'aéroport. L'aéroport est grand. Il y a beaucoup de gens. Léo voit des valises partout. Ils entrent dans le bâtiment. Les parents cherchent le comptoir. Léo tient Martin fort. Il donne les passeports. Une dame sourit à Léo. Puis, ils vont à la sécurité. Léo met Martin dans un bac. Le bac passe dans une machine. Léo reprend Martin vite. Il voit de grands avions par la fenêtre. Les avions sont immenses. Un avion a des ailes très longues. Léo est émerveillé. Maman dit, nous allons manger. Ils vont à un petit café. Léo veut un croissant. Papa achète aussi du jus. Léo cherche Martin Mais Martin n'est pas là Léo a peur Où est Martin? Demande Léo Maman et papa cherchent Ils regardent sous la table Ils regardent sur les chaises Pas de Martin. Une dame gentille les voit Elle dit quelque chose est perdu Papa explique pour Martin La dame pense peut être à la porte B7 Il court vers la porte B7 Léo regarde partout Et voilà. Martin est sur un siège. Il regarde un avion décoller. Léo prend Martin dans ses bras. Léo est très heureux. C'est le matin. C'est Léo est très content. Léo est très content. Il va à l'aéroport. Il va à l'aéroport. C'est sa première fois. C'est son premier temps. Il prend son ourson Martin. Il prend son ours Martin. Martin est son meilleur ami. Martin, son meilleur ami. La voiture arrive devant l'aéroport. La voiture arrive devant l'aéroport. L'aéroport est grand est Il y a beaucoup de gens. Il y a beaucoup de gens. Léo voit des valises partout. Léo voit des valises partout. Ils entrent dans le bâtiment. entrent dans le, bâtiment. Ils dans le, bâtiment. Ils dans le bâtiment. Les parents cherchent le comptoir. Les parents cherchent le comptoir. Léo tient Martin fort. Лео міцно тримає Мартіна. Les вони віддають паспорти. Une dame Leo. Жінка посміхається Лео. sécurité. Потім вони йдуть на контроль безпеки. Leo met Martin dans un bac. Лео кладе Мартіна в лоток. Le bac passe dans une machine. Le lotok через машину. Léo reprend Martin vite. Léo швидко zabiera Martina. Il voit de grands avions par la fenêtre. Він бачить великі літаки через вікно. Les avions sont immenses. Літаки величезні. Un avion a des ailes très longues. Один літак має дуже довгі крила. Лео, Лео вражений. Мама ди, мама каже, ми будемо їсти. Ils vont à un petit café. Вони йдуть до маленького кафе. Лео веде. Лео хоче жю.

Мама і тато шукають. Sous la table. Вони Вони дивляться дивляться під столом. Sur les Вони дивляться на стільцях. Мартина немає. Une dame Добра жінка їх бачить. Elle dit, вона каже, щось загубилося. Папа експлікпорма. Тато пояснює про Мартіна. La dame pense, à la porte B7. Жінка думає можливо, біля виходу бісім. Вони біжать до виходу бісім. Лео регарде парту. Лео дивиться скрізь. Et voilà. І ось. Мартин е. Мартін на сидінні. Він дивиться, як злітає літак. Лео п'ят Мартин Лео бере Мартіна на руки. Лео е три. Лео дуже щасливий. C'est le matin. Léo est très content. Il va à l'aéroport. C'est sa première fois. Il prend son ourson Martin. Martin est son meilleur ami. La voiture arrive devant l'aéroport. L'aéroport est grand. Il y a beaucoup de gens. Léo voit des valises partout. Ils entrent dans le bâtiment. Les parents cherchent le comptoir. Léo tient Martin fort. Il donne les passeports. Une dame sourit à Léo. Puis, ils vont à la sécurité. Léo met Martin dans un bac. Le bac passe dans une machine. Léo reprend Martin vite. Il voit de grands avions par la fenêtre. Les avions sont immenses. Un avion a des ailes très longues. Léo est émerveillé. Maman dit. Nous allons manger Ils vont à un petit café Léo veut un croissant Papa achète aussi du jus Léo cherche Martin Mais Martin n'est pas là Léo a peur Où est Martin? Demande Léo. Maman et papa cherchent Ils regardent sous la table Ils regardent sur les chaises Pas de Martin Une dame gentille les voit Elle dit Quelque chose est perdu Papa explique pour Martin La dame pense Peut-être à la porte B7 Il court vers la porte B7. Léo regarde partout. Et voilà. Martin est sur un siège. Il regarde un avion décollé. Léo prend Martin dans ses bras. Léo est très heureux. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.